Hello viewers, welcome back to the channel, The Land of Ang. Important headlines itu janai dibole ahi kena ase. Nagaland government para Naga political issue opor te ekta parliamentary committee, Nagaland Legislative Assembly laga sob 60 members aru Nagaland laga duita parliament member milai kena constitute kurise koi kena itu khobor janai di ase. Friday din to official khobor janai dise ki Chief Minister Neiphiu Rio itu parliamentary committee laga convener thakibo. Deputy Chief Minister of Nagaland Y Patton aru Leader of Opposition TR Zeliang co-convener thakibo. Minister for Planning and Coordination, Land Revenue, Parliamentary Affairs Neiba Krune, Member Secretary, aru sob ministers, advisors, Member of Parliament aru Member of Legislative Assembly, MLAs, sob itu parliamentary committee laga member thakibo koi kena janai dise. Itu Naga political issue opor te committee constitute kura bithor te NDPP members, BJP members, NPF members aru independent MLA, ministers sob include kuri kena ase koi kena janai dise. Itu notun constitute kura parliamentary committee Naga political issue ke relate kura matters kotha opor te discuss kuribo aru etia jai thaka peace talk Government of India aru Naga political group bithor te facilitator laga role play kuribo koi kena itu janai dise. COVID-19 vaccination drive Police Reserve Area Dimapur te organize kura homoi te Dimapur Commissioner of Police Rothiu Tetso para Twitter te update kuri kena janai dise ki jodi apni vaccine maribole nimite monjur nathakise koile vaccine maribole monjur hoa manu khan opor te confuse nakuri dibo lage koi kena itu janai dise. Aru jodi enika kuri kena thakise koile itu ekta criminal offence nisina hobo koi kena janai dise. Itu vaccination drive District Medical Department Doctor Rose para lead kuri kena aru Duncan Basti laga Urban Primary Health Center laga medical officer aru in charge laga assistance madad para vaccination drive conduct kuribole parise. Nagaland te social media la platform para rumors bishi ula nimite vaccine lobole nimite mon bithor te doubt aru hesitation itu buhi jaise. Itu opor te Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio Nagaland COVID-19 Information App launch kura homoi te janai dise ki state te COVID-19 larai kuribole nimite vaccination drive itu bhal para loi jabole thaka hoilebi misinformation aru rumors para vaccination drive to bhal para loi jabole nimite dukh pai ase. Itu nimite itu app launch kura piche te Chief Minister para akha rakhise ki itu mobile application para sob general public la doubts aru rumors itu sapha kuri dibo koi kena. Nagaland lockdown June 18, 2021 tak extend kura nimite Dimapur aru Kohima laga district task forces para gari la traffic rule odd even number itu bi June 18 tak extend kurise koi kena janai dise. DC Kohima para bi janai dise ki Kohima Municipal Council la jurisdiction bithor te private gari odd even number te birabole dibo koi kena janai dise. Aru Dimapur Police para bi official Twitter te khobor janai dise ki odd even laga rule June 18, 2021 tak district bithor te itu dhuri jabo koi kena janai dise. Odd number laga din ase Monday, Wednesday aru Friday. Itu din te gari la registration number 13579 para khotom hua takhan hi birabo. Aru even number laga din ase Tuesday, Thursday, Saturday. Aru itu din te gari registration number 24680 para khotom hua itu khan hi birabo koi kena janai dise. Aru janai dise ki itu order Motor Vehicle Act bithor te issue kura ase aru kun manu itu order namanibo tahan la opor te penalty sajai thakibo koi kena janai dise. Tuensang District Task Force for COVID-19 joa kali DC Conference Hall te DC aru Chairman District Task Force Tuensang Kumar Ram Nikhan para chair kuri kena lockdown extension opor te ekta meeting rakhise. Itu meeting te members khan para decide kurise ki kiman ta dukan itu la ghor malik ase, tai khan la opor te appeal kuribo ki lockdown karne dukan bon rakha nimite tai khan la rent ghor bhara itu consider kuribole nimite. Aru enika he Tuensang Town Council para council laga dukan itu tenant khan laga rent bhara consider kuribole nimite agree kurise. Local taxi odd even number te birabole allow kuribo. Aru driver khan sob compulsory COVID-19 test kura thakibole lage. Aru COVID-19 laga protocol aru guideline namani kena kiman ta defaulters khan la opor te penalties itu jama kuribole parise. District Task Force para ekta bank khuli kena pulse oximeters aru thermometers kinibole nimite aru itu bank para he dukh kura manu opor te madad kuribo aru donors khan nimite itu bank khula rakhibo koi kena janai dise. Naga Students Federation, NSF, Public Grievances Redressal Cell press statement ekta te janai dise ki telecom service pra bhal network nadia aru connectivity bia hoa nimite mohan life laga daily activities opor te effect hoi jai ase. Aru itu nishinai bishi effect hoi jai ase students aru teaching fraternity khan la opor te. Aru itu issue tu itia hi nohoi, hoile bi multiple occasion bishi bar itu issue opor te question raise kuri kena ahi ase. Student Federation pra janai dise ki itia COVID-19 laga pandemic homoy te online academic classes, webinars, teleconferencing itu introduce kuri kena itu pra he kam kuri jai ase. Hoile bi bia internet connectivity, network bia hoa nimite sob opor te kam kuribole napari kena dukh ani ase. Itu nimite students, parents aru concerned citizens khan laga complaints bishi aha itu janai dise. NSF pra telecom service provider khan logote itu problem immediately rectify kuribole janai dise aru quality network coverage aru uninterrupt internet connectivity state bitor te kiman area te operation kuri kena ase itu bhal service dibole janai dise. Juti fail aru napari jai student community laga interest nimite federation pra necessary measures lobole compelled hoi jabo koi kena janai dise. Football khushi pa Naga manu laga opor te Government of Nagaland pra Euro Cup 2020 nimite advisory issue kura itu janai di ase. Aru itu advisories khan ase UEFA Euro 2020 nijor ghor manu bitor te sabole nimite group te matches khan screen nakuribole lage, alag ghor dusra ghor te visit nabirabole lage, nijor la ghor te guest khan entertain nakuribole lage. Juti apni logote symptoms thakise koile manu thaka jaga te nathakibole lage, socialize nakuribole lage. Aru ghor bitor te chutu ekta jaga ase, infection nimite bishi high chances ase koi kena itu advisories khan janai dise. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra examination conduct kuribole laga decision opor te khota kura homoy te janai dise ki Assam Board Exam 2021 class 10 aru 12 COVID la positivity rate state te below 2%, 2% laga niche te thakise koile exam conduct kuribo koi kena janai dise. Juti COVID laga positivity rate June date 1 te 2% laga opor te thakise koile examination to cancel hobo koi kena janai dise. Aru itia at present positivity rate Assam te 3.24% ase koi kena itu bi janai dise. Chief Minister pra aru koise ki examination ek din nohole dui din he thakibo. Aru itu ekdam strict COVID protocol pra dhuri loi jabo. Aru question papers objective type thakibo koi kena itu janai dise. Aru exam related matter te kam kuri jabo. Aru Education Minister Ranoj Pegu pra he announce kuri dibo koi kena janai dise. Manipur State Chief Minister N Biren Singh pra janai dise ki Manipur te ekta COVID hospital Kiyamkai jaga te joldi banai kena dikhi jabo koi kena janai dise. Manipur manu laga opor te support kura aru COVID hospital set up kura nimite Chief Minister N Biren Singh pra Honorable Prime Minister Narendra Modi logote khushi pa thanks dia itu janai dise. CM pra janai dise ki itu 200 bedded hospital bitor te 50 ICU thakibo aru 150 normal bisna Defence Research and Development Organisation laga madad pra ahi ase. Aru 24/7 construction kam Defence Research and Development Organisation, DRDO, laga engineers aru MPHC tahan pra monitor kuri ase koi kena janai dise. Indian Meteorological Department pra warning issue kurise ki June date 13 aru 14 Mumbai te barish pani bishi giribo koi kena. Itu advice loi kena Disaster Management Department of BMC pra citizens khan logote appeal kurise ki itu date June 13 aru 14 te beach aru nodi kinar te najabole nimite. Wednesday, June 9 te pani bishi giri kena rasta aru railway tracks itu flood kuri dise. Aru city la bishi jaga te pani jama hoi kena normal life itu effect kurise koi kena janai dise. Copa America Sunday din te suru hobole thaka Brazil laga Supreme Court pra decide kurise ki itu tournament kheli jabole paribo koi kena. Coronavirus laga pandemic nimite competition halt kuribole laga request opor te judges khan Thursday din te emergency session ekta buhise koi kena janai dise. Judges khan pra koise ki Brazil laga constitution pra court logote itu block kuribole nimite power dia nai koi kena. Aru koise ki state laga governors aru city mayors tai khan pra he health laga protocols itu bhal pra sabo lage koi kena janai dise. Brazil President Jair Bolsonaro pra last minute decision te itu tournament Brazil host kuribole janai dise. Itu age te itu tournament Argentina aru Colombia pra host kuribole thakise. Colombia host kuribole napara toh domestic civil unrest country bhitor te thaka nimite. Aru etu tournament Argentina para host kuribole thakishe. Hoilebi country te coronavirus la cases bishi ola nimite Brazil laga president last minute decision loi kena etu tournament Brazil para host kuribole janai dishe. Aru etu tournament fans khan nathaki kena khili jabo koi kena janai dishe. UEFA Euro 2020 aji morning 12:30 te kick off shuru hoi jaise. Aru first opening match Group A laga Turkey aru Italy khila bhitor te Italy para opening match 3 goal para jitise koi kena etu khobor janai di ase. Aru aji sam te khili jabole laga matches khan ase. Wales versus Switzerland 6:30 PM te, Denmark versus Finland 9:30 PM te, aru Belgium versus Russia kali morning 12:30 AM te. Aru state te jua kali sam tak COVID cases moikhan etia sai jabo. Aji karne imane, aru kunuba etu channel te notun ase koile channel subscribe kuribi aru bell icon ke tapaibi. Ketia notun khobor upload kuribo apni khan logote notify kuri jabo. Sob manu hoshiar thakibi, stay home, stay safe. Thank you.